Öyle olıp Krasnovişerskke tüştiler, Selikamskige tüştiler milletimiz, Vornıñ halqı. Ondan tüştiler Volınka degen yerge. Bu endi tundra dibinde. Biz onda varğanda Volınkağa daa bir metrden ziyade qar bar edi o vaqıtta. O ölgen, ölgen. Ondan 17 adam qaldı o baraqlarnıñ içinde, ölmegen. Refat efendi şimdi kelir, onıñ qorantası qaldı. İ, Remzi sağ qaldılar. Bizim qorantadan anam, Nariman, Nuri, Midat, epsileri elâk oldılar, öldiler. Biz qorantada altı oğlan, bir qız edik. Köyümizde o vaqıtte bizde er vaqıt tellal bağıra edi, halq toplaşa edi. Aytqanlarına köre, bir 1700 adam bar edi köyde, milletimiz. Pek çoq edi, pek dost edi, halq bir-birini sevip sayğan millet edi. Ana öyle olıp qayıp oldı, kitti. Şimdicik Allağa şükür, ana toplaşa balaları, evlâtları kene bir yerge toplaşıp, ana-babaların, analar, qart dedelerin analar. Eki mezarlıq bar edi bunda. Birisi darmadağan ettiler, onı sürüp bıraqtılar. Ekincisinde taşlarını yıqtılar, ana dura qırnıñ töpesinde. Öyle. Nasıl dağlar, qayalar, adlarını hatırlaysızmı? Bu, elbette, bu öründe menden qartlar bar. Elbette, burada Lakança degen yer bar. Ondan ögüne yaylağa çıqa edik, Kalasasqa çıqa edik. A bu Qara Qaya dey ediler. A bu küçük qayalar, Qara Qaya. Vot, Vorun özeninde er vaqıt, er vaqıt Vorunda suv aqıp dura edi. Şimdi eşik kesildi. Sebebi olar qaydan çıqqanını bilmeyler suvun, temizlemediler. A Vorun halqı er vaqıt varıp temizley edi o suvunı. Qaydan çıqa o suv? Dağın içine yayladan oğlan-boğlan köpür bar edi bunda. Oğlan-boğlan köpüri dey ediler. Büyük suv aqa. Onda oğlan da boğulğan edi. O sebepten Oğlan-boğlan köpüri dey ediler. Onda varıp millet onı yaşlar temizley ediler er yıl. Özenden suv aqa edi, suv alıp içe ediler. A şimdi qurudı, o qayerini temizlemege kerek, onı da bilmeyler. A yaylada, men bilemen, bala ekende kertme bar edi. A bu Stanskiy başnya Moskvada üç tane tamırnıñ üstünde dura edi. Men bala ekende quçaqlap bir tamırını alamay edim. Ortasından salqın suv çıqa edi. Epsimiz oraza vaqtında qartanaylar yiberip, ondan suv aldıra ediler, içmege, oraza bozmağa. Öyle ebette, keçti ömürimiz. Men de. Nasıl yemişler, yemişlerniñ adları? Yemişlerniñ adları, kandil alması bar edi.